Bonjour mes amis, aujourd'hui je vais lire un texte. Le titre, Le Grand Courage 1, Petit frère et petite sœur. Vivaient sur une petite île avec leurs parents pêcheurs. Un jour, ceux-ci sont partis vendre leurs poissons, mais ils ne sont pas revenus aux couches du soleil. Comme promis, la barque s'est échouée sur le rivage. C'est alors qu'ils aperçoivent une grande étoile de mer. L'étoile dit de sa voix de velours. Mes chers petits, vos parents ont disparu dans la grande étendue bleue. Ils ne reviendront plus jamais. Un immense désespoir fait frissonner les enfants. De grosses larmes roulent le long de leurs joues. Ils apprennent le mot tristesse jusqu'au fond de leur cœur. Mais la belle étoile poursuit dans un murmure. Avant de disparaître, vos parents m'ont dit, va sur la petite île et parle à nos enfants. Dis-leur qu'on les aime. Dis-leur qu'ils doivent chercher le chemin d'une bonne heure. Et dis-leur bien. Surtout que nous sommes sûrs qu'ils sauront le trouver. Même sans nous. Petite sœur se dresse devant la grande étendue bleue. Petit frère vient près d'elle. Il lui prend la main. Il reste là, les pieds plantés dans le sable, à se laisser réchauffer par le soleil. Bercé par le chant des vagues, le vent léger les caresse et il sèche leurs pleurs. Lorsque enfin la nuit jette dans le ciel son filet parsemé d'étoiles, les enfants n'ont plus de larmes. Ils enfin la voix rassurante de l'étoile chuchote dans le vent. Petit, il est temps de faire griller le poisson. Et petite sœur répète, oui, il est temps de faire griller le poisson. Elle ramasse du petit bois, puis il craque en allumettes comme elle a vu sa mère. Son se brûlait. Elle allume le feu. Dans la nuit noire, des flammes crépitent, minutieuses. Le poisson crie bien. Il est bon. Au revoir, mes amis. Ajouko et Falou, like, wa, ishtek, filkanat, li, tarao, jamais, al-halakat, al-jayidat.